Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sini saya akan uh, membawa jalan-jalan. Ini berkutut. Saya akan saya latih mentalnya, latih mental untuk perjalanan menggunakan sepeda motor, tapi uh, tidak saya kerodong nanti. Biar uh, terbiasa dengan lalu-lalang kendaraan sepeda motor maupun lalu-lalang. Uh, mobil dan lain-lain, dan biar terbiasa, karena di sini uh, cukup ramai, kelas lomba jadi uh, kendalanya. Kadang, di perjalanan itu sering laba, sering lah tidak jalan di lapangan, dan lain-lain. Dan hari ini, saya akan uh, mencoba. Uh, udah beberapa hari ini, saya latih jalan-jalan di... bermotoran, berkendaraan bermotor, tetapi burung itu saya bawa atau saya gendong tidak pakai krodong Saya bawa tidak pakai krodong dan uh, alhasil burung tetap nyaman, tidak kelapakan uh, Tapi dengan syarat ini burung ini sudah jinak, jinak dulu. Ini burung sudah jinak. Uh, ini saya lihatkan burungnya sudah sudah cina yang tidak takut kendaraan bila saya bawa naik motor tidak saya kereta fungsinya adalah untuk melatih mental itu sendiri melatih mental dulu perkutut itu sendiri biar tidak takut dengan lalu lalang kendaraan seperti sepeda motor seperti uh, mobil seperti warna warna uh, lain lain yang uh, ada di sepeda motor ataupun cat mobil tersebut jadi kan bila saya melatih atau lomba kan sering eh, perjalanan luar kota sering eh, berpapasan dengan kendaraan atau mobil atau bis atau truk jadi biar fungsinya terbiasa itu saja nah, sekarang saya akan mencoba jalan-jalan ke eh, teman atau saya bawa tidak pakai kodok jadi saya akan melatih Burung perkutut saya ini yang dari dua, dua hari yang lalu beli dari seragen ini si pelentong ini Dan ini si ababil ababil dari Tuban, Jawa Timur dan ini si, si pelentong dari seragen Karena akan saya latih, terbiasa jalan-jalan di Untuk digantang bersama teman-teman, bersama rekan-rekan, antar komunitas maupun antar sesama untuk menjalin tali silaturahmi antar sesama. Jadi kita e, silaturahminya dengan cara kumpul bareng di e, tempat rumahnya teman saya atau guru saya atau e, sepuh saya Mbah Nyon yang berada di utara Tugu Yogyakarta Jadi ini akan melatih mentalnya. Jadi untuk burung lomba harusnya sering dilatih dengan berpergian atau jarak pendek maupun jarak panjang ke rumah teman-teman untuk melatih mentalnya. Tapi dengan ini saya membawa si bentong sama si uh, Ababil ini saya bawa tidak memakai uh, kerodong jadi biar terbiasa dengan lalu lalang kendaraan itulah fungsinya untuk melatih mental itu sendiri. tapi dengan syarat burung itu uh, sudah rawatan lama dan sudah jinak terlebih dahulu. jangan seperti burung perkutut uh, dari ompiokan maupun dari perkutut baru menangkap dari hutan maupun dari ladang maupun uh, burung jaringan dan sebagainya. dengan syarat burung itu sudah jinak terlebih dahulu dan dilatih mentalnya. demikian ini saya akan uh, mengajak dia jalan-jalan dulu uh, ke tempat suhu saya uh, Mbah Nyon latih

ini alhamdulillah sudah sampai tujuan lokasi eh, tempat ngantang eh, antar sesama atau komunitas semoga saja bermanfaat video dari saya ini tentang eh, penjinakan burung perkutut dengan terapi bawa jalan-jalan, pakai kendaraan tanpa dikrodo dan tak lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh yeah,